kuri Murindo Official TV. No munsi tugiye kwiga uburyo twakoresha tuvugisha abafite ubumuga bwo kutavuga no kutumva mukoresha sign language. Ndi kumwe na Dorcas. Ngiye kujya mwereka ko dukoresha sign language. Turatangira twiga alphabet. Iyo turi kwiga alphabet dutangira dukoresha intoki nyine, kuko abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga bakominikana bakoresheje intoki zabo ku buryo babasha kumva ibyo bari kuganiraho. Tugiye gutangira twiga alphabet. Iyo tugiye gukora alphabet, turi kwiga alphabet, ikiganza cyacu kigomba kuba kimeze gutya, kiri kureba abo turi kuvugana. Ubwo no kuvuga ngo iyo mugiye kwiga alphabet cyangwa alphabet, ikiganza kigomba kuba kireba imbere gutya. Kigomba kuba kireba gutya. Kuko iyo ukora alphabet nyine biba bisaba ikiganza kibe kiri kureba muri kuvugana ku buryo ari bubashe kumva icyo ushaka kuvuga. Kubera ko iyo uri gukora imibare ikora ikiganza kireba inyuma. Ahubwo ikiganza kiba kireba inyuma. Imibare kiba kireba inyuma. Yego. Alphabet ukagihindukiza. Ubwo Dorcas ngiye kumwereka uburyo tugiye tubikoresha, azajya asubiramo, nzajya mbikora nawe asubiramo. Ubwo no kuvuga ngo ugiye kumwigisha uburyo wakoresha sign language. Yego. Dukora nyine kuko nyine muri alphabet niho ukoresha izina, ukora uvuga izina ryawe cyangwa uvuga nk'ahantu runaka. Tugiye gutangira. Tugiye guhera kuri A. A bayandika gutya. Birareba hari. Gutya. Iyi ni B. B. C. C. D. D. E. Kadone duhere kuri A. A ni gute? A. A. B. B. C. D. E. E ni gutya. F. F. G. Gira gutya. G. Twagiye H. H. I. I. J. J. K. K. L. L. M. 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 Wagize N. M. M. N. N. O. O. P. P. P ugira ni kamano. A. P. P. Q. Q. Urasa n'ugira gutya. Urazina zose gutya. Q. Q. R. R. S. S. T. T. U. U. V. V. W. W. X. X. Urakabimba X. X. X gutya. X. X. Y. Y. Z. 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 Insanganyamatsiko. Abanyarwandakazi mukurikiranye iyi channel bita Murindo Official TV, murabona uyu mukobwa bamwita Annette nkuko yaramaze kubibabwira. Ndagira ngo nkamwe mukunda kugira amakwe ama event runaka, mushaka ko hari umuntu wajya ubasemurira ku bintu bijyanye na non-verbal communication cyangwa imvugo ya buragi, mwahamagara kuri Murindo Official TV. Muri comment nimero turaza kuyishyiramo, cyangwa nanaye babwira ni 0785833442, ukaba wabasha kuvugana n'uwawe utabasha kuvuga. Mwebwe mwatinye gushaka abantu batumva ugatekereza uburyo wakora ubukwe, hano dusigaye dufite umwarimu bamwita Annette, afite diplome ya segonderi yo kuba yasobanurira abantu uburagi. Annette, ese uwagushaka yakubona hehe? Ukoreshe non-verbal communication. Uwagushaka yakubona utuye hehe?
ntuye mu rugo i Kigali. i Kigali. Yego. Utuye muhe murenge? Umurenge ni Ndera. Ni Ndera. Ariko se Ubaneti wabasha kuvuga nk'amakuru mu Kinyarwanda? Tuvuge ari nk'inkuru yabayeho, ndagira ngo tuvugane nko kuwa mbere ku itariki 15 tuzatora perezida wa Repubulika. Wabasha kubivuga? Ngo Yego, nabishobora. aha, bivuge byose. Kuwa mbere dufite amatora ya perezida wa Repubulika itariki 15. Okay. Kuwa mbere tariki 15 z'ukwezi kwa karindwi dufite amatora yo gutora perezida w'u Rwanda. Ubwo nuko babivuga. Tuvuge umuntu ubana n'ubumuga bwo kutavuga, ibyo ngibyo rwose